Jotono no lamsogo ani channel o, hwnkhe tomungno norok ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi, ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. Omo rwjak kha Border Security Force ni bwkhaktwi. Hwnkhe norok video no paithak jora twi nai tongdi kaham khe saimanani bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaino. Omo khe official notification, obo rwjak kha Government of India, Ministry of Home Affairs, Directorate General Border Security Force ni bwkhaktwi. O jagao online detail advertisement rwjak kha, obo kwbangma post ni bagwi, Group B tei Group C post wngnai. Abo wngkha hwnkhe norok online no apply ma khlainai, je Indian chwla rok citizen tongnai rok, o jagao vacancy tongo Group B tei Group C wngnai, abo non gazetted post wngkha hwnkhe Border Security Force wngnai, abo Water Wing wngkha hwnkhe o jagao kwbangma post tongo, bo 2023 academic year ni. O jagao post tongo SI Master tongo, SI Engine Driver, hai khe chini ST rokni bagwi kwbangma post tongo o jagao. O jagao naidi, SI Master tei SI Engine Driver ni bagwi wngkha hwnkhe o jagao 35,400 ni simi 1,12,400 jora level 6 rwjak kha o jagao pay matrix. Tei Head Constable Engine Driver tongo, Workshop Mechanics tongo, tei Head Constable Workshop Mechanics tongo, o jagao rwjaknai bongno 25,500. Tei kaisa tongo Constable, abo wngkha hwnkhe 21,000 khlai rwjaknai. Total ST rokni bagwi 17 ta post tongo, norok online no apply ma khlainai obo. Ang o official website no ri rwnai tei apply link bo ri rwnai, norok tomungno interested tongkha hwnkhe, norokni qualification bai mili tongkha hwnkhe norok apply khlaina muchung khe visit khlai naidi. O jagao eligibility condition rwjak kha education tei technical qualification. SI Master ni bagwi wngkha hwnkhe class 12 hai khe bai je equivalent norok khlaijak tongkha hwnkhe rimanai, haiphano o jagao second class master certificate tongna nangnai sakha central hai khe state ni, oro Water Transport Authority rokni. Obo norok nai naidi, SI Engine Driver ni bagwi bo class 12 tei first class engine driver certificate tongna nangnai sakha o jagao. Hai kheno SI Workshop tongo, workshop ni bagwi hwnkhe je bachelor degree mechanical engineering khlaijak tongkhai norok apply khlai manai, tei constable ni bagwi wngkha hwnkhe class 10 pass se nangnai. Haiphano 1 year ni experience tongna nangnai oro operation of boat below 265 HP. Tai swimming rok rwngna nangnai sakha. Age limit rijak kha o jagao SI Master tei oro mention khlaijak tongo. PDF o norok nai naidi, PDF ang description o ri rwnai. O jagao SI Master, SI Engine Driver, Workshop tongo, hai khe kwbangma post ni bagwi o jagao age limit rijak tongo. Haiphano relaxation rijaknai chini ST rokni bagwi wngkha hwnkhe to tei 5 years relaxation tongo. Tomungno norok interested qualification bai mili tongkha hwnkhe norok apply khlaina muchung khai to norok apply khlai naimano. 5 years ni experience oro relaxation rijaknai chini ST rokni bagwi wngkhai to. Tei o jagao physical standard test chini schedule tribes ni bagwi wngkha hwnkhe height 160 centimeters tei chest tongo 73. Wngkha hwnkhe expanded o wngkha hwnkhe 87 centimeters nangnai. Aboni yagulo medical standard wngnai, hwnkhe norokni eyesight rok, eye vision rok, oborok norok test khlaijaknai norokni. Tei oboni yagulo selection procedure wngkha hwnkhe phase 1 o wngkha hwnkhe written exam wngnai. Phase 1 o written exam, o written exam ni syllabus rwjak tongo SI Master, Engine Driver tei Workshop ni bagwi wngkha hwnkhe general knowledge tongnai, reasoning ability, numerical ability tei threat awareness tongnai. Abo 25 marks khe wngnai, 25 question, 100 marks ni total wngnai abo. Hai kheno tei kaisa rwjak kha syllabus abo Head Constable, abo wngkha hwnkhe Master, Engine Driver tei Workshop tei oro career ni tongo. O jagao wngkha hwnkhe general knowledge awareness tongo, reasoning ability, obo bo 100 mark ni no wngnai. Tei second phase o wngkha hwnkhe norokni written exam basic khlaiwi, mark basic khlaiwi norokni physical standard test wngnai abo PST. Physical standard test ni yagulo norokni physical efficiency test wngnai PET. Physical efficiency test o wngkha hwnkhe norok oro ma khaprumnai, high jump ma rwnai tei long jump ma rwnai. Norok kaham khe nai naidi obo norokni physical efficiency test o tamo wngnai. Aboni yagulo norokni documents verification, medical examination rok najaknai. Hwnkhe o jaga o norok bahai khe apply khlaina hwnkha hwnkhe norok official website o thangwi ang link ri rwano description o. Obo wngkha hwnkhe 26 tarik February ni simi no chengkha. Obo last day tongnai 27 tarik March 2023 ni 11:59 PM jora tongnai. Aboni bisingo norok apply ma khlainai. Oro application fee wngkha hwnkhe chini ST candidates rokni bagwi hwnkhe to free o norok apply khlai manai tei general candidate rok hwnkhe oro payment ma khlainai. O jaga o requirement center tongo, requirement center wngkha hwnkhe je candidate norok Tripura ni tongwi tongkha hwnkhe oro requirement center Agartala o tongo. Inspector General omo headquarter BSF Tripura, post office hwnkhe Salbagan o omo. Hwnkha hwnkhe norok requirement center bo chini Agartala o no tongo. Qualification bai mili tongkha hwnkhe norok apply khlai naidi. Tei o jaga o important instruction for candidates rijak tongo. Norok apply khlaina swkang o important instruction rokno kaham khai porimani yagulo norok apply khlaina muchung tongkha hwnkhe to norok apply khlaidi. Hwnkhe norok apply khlaina muchung tongkha, qualification mili tongkha hwnkhe norok ani yang twi bo apply khlai mano. Norok kwrwngdi, ang WhatsApp group ri rwano o video ni description o. Tei o PDF ang ri rwano, o PDF o jotono tongo procedure. Norok bahai khe online apply khlainani norok saichung saichung no khlai manai, procedure oro rijak tongo. Hwnkha hwnkhe ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkha hwnkhe subscribe khlai ridi. Hwnkha hwnkhe tini ni bagwi amswk no wng sithung, jotono no hambai.